Esselamu aleyküm, sayğılı sevgili teleseyircilerimiz! Yayla boyu programmamıza hoş keldiñiz! Vaqıt şerifler hayırlı olsun! İnşallah, körüşmedigimizden beri çoq güzelsiñiz. Her zaman dedigimiz kibi, sevinçleriñize sevinç qoşulsun. Eger kederler olğan olsa, var ise, kederleriñiz kitsin, onıñ yerini Quvanç alsın inşallah. Eviñize, haneñize bereket tileyik. Sevgili dostlar, bugün Yayla boyu programmamızda güzelden güzel, meraqlı misafirlerimiz, evel körüşken misafirlerimizden, çünki siziñ de istekleriñiz, bizim de isteklerimize köre Tekrar studiyamızda körmek istedik. Bugün programmamızda misafirimiz studiyamızda Asiye hanım Ablâkimova ve Leyle hanım Gemici. Güzel bilesiñiz, yahşı tanıysıñız. Hoş keldiñiz! Allah razı olsun, sağ oluñız. Hanımefendiler, nasılsıñız? Allahqa şükür, yahşılıq. Çoq şükür. Quvanıp, quvanıp keldik. E, hoş keldiñiz, sefalar ketirdiñiz. Allah razı olsun. Cümlemizden. Siz nasılsıñız? Selâm aleyküm. Şükür Aleyküm selâm. Yahşısıñızmı? Evet. Evet. Sizlernen her zaman programımız güzel. Körüşmedigimiz de bir bayağı vaqıt oldu da. E. Sağlıq, selâmetlik, qorantalar, soy-sop yahşımı? Şükür Allahqa. Yaşadığıñız yerler. Şu anda nerde yaşaydıñız? Köyleriñ adını men unutayım da. Men başta Mazınka köyünde yaşaydım, mına Lilâ hanımla Bir köyde ediñiz, ya? 30 yıl bir köyde yaşadıq, bir-birimizi yahşı bilemiz. Soñ men Marina tarafqa köçtim, endi siyrekçi, no, bilemiz. E, e, endi men bunı da boşuna soramadım. 30 yıl beraber yaşayıp, bir-birlerini yıllardır köramadılar. Amma dedim, toqta, men buları bir programda körüştireyim, dedim. Yahşı yaptımmı? E, bek yahşı yaptıñız, çünki Asiye, Asiye ta menim qartanamnen beraber dost ediler, er daim bizge musafirlikke kele edi. Öylemi? Beraber çoq laf ete ediler. İşte, o bizim, gerçekten de böyle hepimizde qardaşlıq munasebetleri, yaqınlıq böyle bir-birine varıp kelip, işte, bu her vaqıt var. Bugün de dedik ki, beraber bir gelsinler ya, bir studiyada beraber oturıp bugün yayla boyunı keçireyik dedik. Sağ oluñız, böyle fursat yaratqanıñıza. Estağfurullah. Evet, biz imkânlardan faydalanamız. Yaratıcı Rabbimizdir. Biz imkânlardan faydalanamız ve elimizden geldigini yapamız işte. Bugünki programmamızda Asiye hanım şiirleriyle, keçen sefer şiirlerinden doymadıq. Güzel, böyle bir güzel-güzel Vatan şiirleri var. İşte, aile içün, ana-baba içün, işte, güzel-güzel şiirleri var. Elbette ki, biz bu şiirlere doymadığımız içün, em de siziñ de suhbetiñize gene körmek istedik. Leyle hanım, siz de bugün bir-eki türküleriñiznen O nazik sesiñiznen yahşımı? Ebet, ebet, can yürekten. Evet, keşke. Yırlarım. Evet, burada öyle şey olsa ki, teleseyircilerimiz de anında fikirlerini, istediklerini telefonda bildirebilseler, amma programımız canlı degil. Şimdi, keliñiz böyle yapayıq. Leyla hanım, ne dersiñiz, evel bir Asiye ablamızdan biz keçen sefer demiştim ya, men ne desem oña şiirnen cevap verdi hanımefendi. E, bugün de öyle yapacaq. Menim, e, bizim istegimize şiirnen cevap verecek. Çoq güzel. E, bu da işte diyecek, e, qavuşma sevgisini nasıl tile ketiresiñiz? Men bunı isterdim birinci sizden. Yani qavuşma sevgisi, sevinci, yani ve netice. Bunı bir tile ketirseñiz de bir sizden diñlesek. Mına, yaşlıqta, balalıqtan Vatanğa arzum, tez kelip yerleşmek niyetim edi, istegim edi. Soñ 23 yaşında qısmet oldı, hocam Qırımğa köçeyik dedi. Ne anam, ne babam birisi yoq demediler. Köçtik, keldik öyle. Bir Alla qolayınan yolladı bizim. Tez keldik. Bir ayın içinde kelip yerleşip yaşadıq. Çoq güzel, çoq güzel. Mına, arzum er vaqıt Vatanğa edi. Mına, şimdi de köremiz, programmalar çıqa. Mına, yañı programma kene çıqtı yurtumızda. Bu bizge büyük quvanç. Tek arzum Vatan. Mına, çoq yurtdaşlarımız. Endi seyir etmek fursat oldı ana tilimizge, er bir şeyge. Endi daa çoq quvanç kelecek olarğa. İnşallah, inşallah. Em canlı programmamız, doğru, hepimize hayırlı olsun. Bu canlı programmanı er kesge seyir etme teklif etem. Evet. Odan çoq faydalanırlar, sevinçleri çoq olur. İşte o Tek arzum Vatanım da siziñ dedigiñiz kibi, bir aynıñ içinde çıqtıq keldik deysiñiz ya. Sevgili dostlar, mına ablamız çoq güzel yerine toqundı. Baqıñız, Tek arzum Vatanda, tekrar aytam, hepimize hayırlı olsun, hayatıy program ve orada Gençlerimiz de bilmesi kerek, bütün halqımız, Vatana keldik, Qırıma keldik de her şey bitti degil. İnkişaf, inkişafta, bu her şeyde inkişaf degen kibi, er sahada, amma Özbekistandan bir ayın içinde turıp keldik dedi ki, boşuna demedi. Nelerden vazgeçip keldiler halqımız orada. Birisi, işte, büyük işte çalışırdı, öbürisi büyük bir başqa bir işte iş yapardı. Ailesi, evleri, Arabaları diyen kibi, bir eli yağda, bir eli balda olanlar da, çünki hızmetiyle bunı qazananlar, öz çalışması ile, amma bunların hepsinden vazgeçti. Bir anda vazgeçti. Niye? Çünki Vatan sesini her van eşite edi, qalbinde Vatan, arzusı Vatan, ümidi Vatan edi. Vazgeçti, geldi Qırıma. Qolay degil yani. Doğrumı? Doğru. İşte siz de onı dediñiz. Öyleyse orasını bir şiirinen bize añlatsañız. Buyurıñız. Vatanğa nasıl qavuşqanımız, cümle, men degil, cümle halqımızdan ne. Elbette. Qaytıp saña qavuştıq, dülber Qırım, güzel Qırım, milletime Vatansıñ, er bir vatandaşım içün Qıymetli bir topraqsıñ. Kökte küneş doğğan kibi, asretimiz savuştı, sürgün olğan uzaq yerden qaytıp saña qavuştıq. Sürgünlikte biz olğanda, sen de horluq çekkensiñ, bizni, aziz Vatanım, daima beklegensiñ. Halqqa Alanıñ Allanıñ yardımı er vaqıt yetip kelsin, bizge qayğış baqqanlarnı qalbi merhametlensin. Körüsiñiz, nasıl sözler, ya? Hatta qıyış baqanlar, baqanlara bile. Merhametli böyle. Merhametinen, evet. Dua ete olara da. İnşallah öyle de olur dep ümüt etemiz da. İşte, çoq heyecanlı, çoq heyecanlı gerçekten de. Dua ete er kese. Zaten müslümana bize öyle yaraşır. Öyle yaraşır. Biz her kese dua etemiz. Bizim vazifemiz de budır zaten. Evet. Ki, Allahu Teala onlara da qıyış baqana, yani o yanlış olduğunu belkim añlamay, belkim añlay, o ayrı mesele. Amma biz güzelliknen onıñ yahşı olmasını. Çoq güzel sözler. Bu şiir ne zaman yazğan ediñiz bunı? Bu 2004 senesi neşir oldı. Kitapta. Kitabıñız var ya? Yoq, kitapta degil, bu başta gazetlerde. Amma kitabıñız var ya? Kitapta da var. Kitabıñız getirmiştiñiz ya. A o gazetada çıqtımı bu şiir? Bu başta gazetada çıqqan. Aha, güzel, güzel. Güzel. Yavaş-yavaş toplanıp, soñ kitapqa. Evet, çoq güzel, çoq güzel. Demek ki, bu da nevbetteki kitap da olacaq da. Şimdi baqıñız, size şiirler, bugün şiirler alacamız, alacamız amma Leyle hanımda da ilham uyansa hiç şaşmañız, yahşımı? Yoq, men onı yahşı bilem. Şiir yazacaq şeyi böyle bir birden böyle kele bilir yani. Onı da boşuna aytmayım. E, o birden kele, ebet. Evet, kelecek de, kelecek de. Eger mümkün olsa, gene bir sıradan, qaysıydı bizde? Halqıma. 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 Halqıma ne demek? Halqıma degende bu siziñ aqlıñıza ne yerden keldi? Yani esas neni añlatmaq istediñiz? Şiirde şimdi eşitecemiz amma. Halqımıznen körüşip, bir-birimiznen selâmlaşıp, yurtumıznıñ sevgimizni köstereyik cümle cemaathanege. Sevincimizni paylaşayıq, ya? Episi. E, buyurıñ öyleyse bir Halqıma Halqıma. Meraba, aziz Vatan! Meraba, qırımlılar! Sabalar hayır olsun, muhterem aziz dostlar! Gece-kündüz çalışayıq, ep dülberleşsin Qırım, halqımız yurtumızda bahtlı olsun er daim. Yurtumıznıñ köy-şeeri muhtac tamır halqıma, dünyadaki qırımlılar. Qaytıp kelsin Vatanına. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Teşekkürler, teşekkürler. Gerçekten de tesirli sözler. Yırnıñ ayrı bir tesiri var, şiirniñ ayrı tesiri var. Gerçekten de. Amma şiirde daa çoq bu, elbette ki, şiirin bile söyleme, añlatma, böyle onıñ incelikleri var da, burada sözlerin baylığına da çoq ehemmiyet berile ayrıca, çünki nağme bizi aldatmay, yani şiirlerde, yırlarda nağmeler de var ya, muzıka sesi, işte, yırcınıñ sesi, Olara da biz fikrimiz daldığı içün biz onı, amma burada şiirde çoq sözlere fikir verili, amma sözler de güzel, hanımefendi. Siziñ Alla daa çoq, daa çoq ilham versin size. Leyle hanım, hayat nasıl kiti körüşmedigimizden beri? Şükür Allahqa, er kes dayın. Bir de berber olıp çalışasıñız. Em çalışamız, em ev işi, bala östürmek. Balalar güzelmi bu arada? Şükür Allahqa, yahşı. Sizde de torunlar, evlâtlar güzeller, ya? E, buradan er kesin adından, teleseyircilerimizin de, kanalımız adından da aileleriñize, yaqınlarıñıza, o köydeşlere hepsine selâmlarımız, sayğılarımız olsun. E, şimdi, Leyla hanım, sizden bir böyle bir altın da yüzük desek, olurmı? Olur. Altın da yüzük. Buyurıñız, qardaşlar. Halq türkülerimizden bir güzel bir nazik türkü Leylâ hanımdan. Altındır yüzügim taşı, Yandı da yüregim başı. Ah, yaqtı da beni yandırdı, Şumaleni bir yaşı. Yaqtı da beni yandırdı, Şumaleni bir yaşı. Altındır yüzügim taşı, Yandı da yüregim başı. Yaqtı da beni yandırdı, Şu maallenin bir yaşı. Yaqtı. Eşqiñizge. Çoq sağ oluñız. Çoq nazik, güzel oldı şimdi. Sağ olun. Sizler de çoq sağ oluñız. Marlen qardaşımız da böyle barmaqlarınen böyle daireyi güzel ola da kerçekten de. Şimdi, elbet, çoq tesirlendim. Bu arada da ne aqlıma keldi? Sevgili dostlar, keçken programlarımızda, bilesiñiz, yaqında Zeleha ablamız kelmişti Sudaqtan. Evet, Zeleha ablamız oldı ve çoq da begendi halqımız, çoq sevindiler, çoq begendiler. Buradan Zeleha ablamıza da, ailesine de selâmlarımız olsun. Ve, ve siznen beraber Zeleha ablamız bilemiz ki, bir vaqıtlar Qırıma ilk keldigiñiz vaqıtlarda Yeşil Ada ansamblinde, taqımında beraber ediñiz, hızmet ettiñiz, eñ heyecanlı vaqıtları yaşadıñız, halqımıza da yaşattıñız. Epiñizden Alla razı olsun. Sağ oluñ. İşte biz de dedik ki, bir-bir artından böyle bir misafirlerimiz oluñız. Em de o tarafından da düşündik. Gene de bu Yeşil Ada taqımında iştirak eten hepsine buradan emegi geçen selâmlarımız olsun. Çoq-çoq selâmlar. Evet. Can yürekten. O iç vaqıt unutılmaz. İç unutılmaz. İç vaqıt. Çünki neler, neler, neler anlatılmıştı ya. Neler olmadı, nasıl qıyınçılıqlardan keçip, yollar, yollarda yürip. Amma bilesiñiz, bilesiñiz, İnsan aç olanda yemekiñ qıymeti daa da çoqtır. Doğrumı? Doğru, doğru. Susuz olanda suvıñ qıymeti daa çoqtır. Onı bekley de Evet, çoq bekledigiñ vaqıt. İşte, o da halqımızın buraya geldik vaqtında, Qırıma avdet vaqtındaki hem hasretlik, hem yaqınlarından tekrar gene çeşit yerlere tüşüp, böyle bir-birlerinden ayrılıp, o arada da siz böyle bir gönüllere su septiñiz gerçekten de, i melhem olduñız. Hepiñize çoqtan-çoq teşekkürler. Körsek her zaman sevineyik ve iç vaqıt unutmayıq onı. Onıñ içün tekrar selâm sayğılarımız olsun. Çoq-çoq selâm. Burada da şimdi elbette ki Asiye ablamız. Bizim qırımtatar halqında çeberlik var ya, qadınlarında da. Men bildigime köre, fesi de kendiñiz tiktiñiz, öylemi? Eee. E, rengi-rengi de uydurıp böyle başörtüsiyle, a? Aşıqıp tiktim dem bu. Davet etkeniñizden soñ. Öylemi? E. Aşıqıp. Ana, körüysiñizmi? Yayla boyu nelere sebepçi oluy. Bizim milliy üslüpte olsun dep, eñ olmağanda fesimi tikip ketirem em. Amma antere de uydurmışsıñız, güzel olmuş. Sağ oluñız. Başörtü de ona çoq güzel olmuş. E, çoq şıqsıñız, gerçekten de çoq güzel ekiñiz de. Eliñize sağlıq. Böyle. Sağ oluñız, cümleden beraber. Ablam öyle devam eteyik öyle, şiirleri devam eteyik öyleyse, o heyecannen. Yır ve şiir heyecanlarını bir-bir artından yaşayıq. Sırada şimdi bizde Yaşasın milletim var ya? Öylemi? Yaşasın milletim ve Qırımlığa, öylemi? İkisini artı-artına alayıq. Buyurıñız öyleyse. Yaşasın milletim, qıymetli vatandaş, közaydın saña, Qırımğa qaytqansıñ, Quvanam men buna. Halqımnıñ avdeti aziz yurtuna Qaytardı Qırımnı evelki alına. Sevimli milletim, Qırımnıñ gülü, Bu yerniñ ziyneti, Qırımnıñ göñlü. Yaşasın milletim, ebediy yaşasın, Başqa iç bir vaqıt sürgünlik körmesin. Amin. Yaşa, yaşa, yaşa menim halqım, Yaşa, yaşa, yaşa menim halqım. Ay maşallah, güzel oldı ya bu. İşte, gönüller bir, gönüller bir-birini añlay. İşte, siz ne demek istedigiñizi, zaten siziñ şiiriñizden başladı, soñ bir yana keçti gene, kördiñizmi? Yaşa, yaşa, yaşa menim halqım, yaşasın, gerçekten de. Gerçekten. Körüsiñizmi nasıl güzel şeylere vesile oluy şiirleriñiz? Devam, devam. Sıradaki neydi? Qırımlığa. Qırımlığa. Halqımız yahşı yaşasın yurtunda, bala-çağasından ferahlanıp, bütün quvanç körsin, torunçelerin toyların körmek nasip eylesin. Qırımlığa. Vatanda yaşa serbest, yüzüñ quvançlı olsun, evniñ içi balalarnıñ sesi külgüge tolsun. Ana-baba, bala-çağa bahtlı oluñ er künü, evli-barqlı balalardan körün torun toyunı. Er kün sabanı qarşıla, em Allanı alğışla, ömüriniñ küç-ğayretini tek Qırımğa bağışla. Bu sözleriñize Leyle hanım da gidin bulutlar diycek şimdi, doğrumı? E, doğru. Qartanam çoq yırlar edi bu türküni, ebet, çoq bilen tesir etken yırlar. Öylemi? Öyleyse keliñiz, qartanamıza duacımız, Allah ondan razı olsun. Siz de Gidin bulutlar deñiz, halq türkülerimizden böyle buyurıñız. Gidin bulutlar, gidin. Yarime selâmlar. Yarem tatlı da yuquda ise, Oy, oy, aman, aman. Yuqunı seyran lar idi. Yarem tatlı da yuquda ise, Oy, oy, aman, aman. Yuqunı seyranlar idi. Deryada balıq yan gider, Açma da bağrım, qan gider. Ekim kelse de kâr eylemez, Oy, oy, aman, aman. Sevgi kelse can. Of, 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 çoq güzel oldı ya. Öyleyse, keliñiz böyle yapayıq. Bunıñ artından, sesiñize sağlıq, yüregiñize sağlıq. Doymadıq, doğrumı? Bunıñ artından şimdi Eminem güzel desek, acaba, birden olurmı? Özü de ortaya buyurıñız. Bu türkü biraz böyle şeñ türkü. Buyurıñız ortaya. Eminem güzel, aman-aman, bağçada gezer, aman-aman, bağçada gezer. Eminem güzel, aman-aman, bağçada gezer, aman-aman, bağçada gezer. Eminemni sorar da ise, qaşlarını süzer, aman, qaşlarını süzer. Eminemi sorar da ise, qaşlarını süzer, aman, qaşlarını süzer. Eminem güzel, aman, aman, Eminem dülber, aman, aman, Eminem dülber. Eminem güzel, aman, aman, bağçada gezer, aman, aman, bağçada gezer. Seniñ içün bağçalarda bülbuller öter, aman, bülbuller öter. Seniñ içün bağçalarda bülbuller öter, aman, bülbuller öter. Eminem güzel, aman, aman, şerbetin süzer, aman, aman, şerbetin süzer. Eminem güzel, aman, aman, şerbetin süzer, aman, aman, şerbetin süzer. Meni coysa asretlenir, arar da gezer, aman, meni coysa asretlenir, arar da gezer. Meni coysa asretlenir, arar da gezer, aman, meni coysa asretlenir, arar da gezer. Güzel, sağ oluñız. Eşqıñıza, sevgili dostlar, işte bu şiirler, türküler episi siz içün, bu güzel nağmeler siz içün. Güzel kiti ya. Endi keliñiz böyle yapayıq. Baq, yırlayanda ilham da keldi oña şimdi, şiir ilhamı, men onı kördim yani, añladım. Keliñiz böyle de yapayıq. Menim size bir soracağım şey bar. Neden ayrılmaq istemezsiñiz? Vatanımdan. Körüsiñizmi? Vatanda. E, nasıl ayrılmaq bir dile ketirseñiz o sözleriñizi. Buyurıñız öyleyse. Qırımdan ayrılmam. Öz Vatanım bar endi. Yarıq, küneşke o beñzey, dülber, sıcaq, mulâyim, ruhlandıra er daim. Yurtuma men quvanıp, baqam künde suqlanıp, körem dağlar, çöllerni, tılsımlı bu yerlerni. Ah, Qırım, sen güzelsiñ, ömürime pek kereksiñ, bir kün ayırılsam senden, hasta olam yürekten. Çoq sağ oluñ. Men Qırımsız yaşap olamam. Çoq sağ oluñız. Qırım olur da, Vatan olur da ayrılmaq istenirmi? E, halqımız içün vaqtında Ne güzel edi. Siz içün, halqımız içün. Halqımız avdet olğanı eñ güzel. Sevindirici şey edi, ya. Yurtumızda. Onı nasıl dile getirdiñiz bir qalemde? Qaleme nasıl döktüñiz bir baqayıq. Onı nasıl? Halqımız başta birer-birer kelse, çeşit yerlerde oturdı. Bir-birine uzaqça ola edi. A soñ başladılar mına bu köyler, yani qasabalar yaratıldı. Ya, ya. Öz halqımız kimni kömetsek. Keşf etildi, ya. Öz halqımız. Ana şuğa tesirlenip, ölen qasabada soñ köçip keldim, ne, başqa köyden, Mazınka köyünden Marina nege, qasabasına. Anda Qonşularım bütün pencereden körem, yolğa tışqa çıqsam körem. Odan sebep ne güzel bu şiir. Arada da quşların sesi, ya, vatanda. Quşlar, er bir şey quvandıra, Öyleyse bir diñleyik onı da. Vetan kibik yer olmaz, ana kibik yar olmaz degen dayın. O, doğru. Ne güzel. Baqarım men pencereden. Körem yeşil dağlarnı, çıqarım azbardan tışqa, Körem qırımlılarnı, selâm berip yurtdaşlarğa quvanarım sabadan. Ah, ne güzel bu dünyada Vatanıñda yaşasañ! Baharım keçip ketkenge laflarına diñlenem, kimersinen bazı vaqıt qonuşam da sevinem. Quvanayıq biz epimiz, yurtumız bar pek dülber. Quvanayıq biz epimiz, halqımız bar pek güzel. Çoq sağ oluñız. Bir daqqa, bir şey deycem bu arada, unutmayım. Aslında bu duyğumdır, men onı unutmam da. Sevgili dostlar, er zaman telefon etesiñiz, er zaman teşekkür etesiñiz, programları baqtığıñızda sevinçleriñizni paylaşasıñız. Men de iç vaqıt telefona ya da yazılara Böyle, yani olara, oları cevapsız bıraqmaq menim adetimde degildir. Arada olıp qalsa da, men bilmezden olabilir. Amma iç vaqıt çekinmeñiz, böyle söyleye bilirsiñiz, telefon, yaza bilirsiñiz diyen kibi. Amma biz, bu bize küç bere. Şimdi baqıñız, bize diyen sözleri var seyircilerimizin ki, aqşam olanda, program yaqınlaşanda böyle er vaqıt kibi oturıp böyle çay içip, işte sofrada böyle oturıp, Bir güzel bir büyük aileyi hiss etemiz ve oturıp böyle çay yudumlayıp, qahve yudumlayıp diyen kibi, men deyim, şimdi de sofra başında oturanlar olsun evinde, afiyet, şeker, bal olsun ve oturışlarıñız aileñizde her zaman dedigimiz kibi sevinç olsun. Gerçekten de büyük aileyi hiss etmektir bizim arzumız zaten, büyük aile. Qırım bizim büyük evimiz. İşte bu şiirler, bu güzel satırlar, bu gönüllerin sesidir bu. Hepinize de ayrı-ayrı teşekkürler. Bilesiñiz, programlarımız her cuma ertesi bu tekrarı ola, bazar kün yañı program ola. Hepsi 20 sıfır sıfırda, yani saat sekizde. Bazar künü yañı programdır, gelecek aftanıñ cuma ertesinde tekrarıdır, gene 20 sıfır sıfırda. Şimdi burada elbette ki, Leyle hanımın da ilhamı geldi. Leyle hanım da böyle sevgi aqqında arada yazan adeti var. Yani onı da bileyik. Leyle hanım, bir sizden de bir üç-beş beyt alsaq deyik, ne aqqında olacaq? Sevgi aqqında çoq yazmayım şiir. Kimerde bir ilham kelse, işte canımdan bir şey olsa. E. Az olsun, saz olsun deysiñiz yani. E. E, güzel. Nu, endi, men bilmeyim, saz olacaqmı, yoqmı, içimdekini aytam. Onı halqımız bilir. Ben şiirci dep saymayım özüm. Onı bilemiz, amma men rica ettim. Siziñ yazan adetiñiz var arada. Arada var. Onıñ içün biz de onı rica ettik. Siz biznen de paylaşsañız o sözleriñizi deyik. Halqımız hepsini qadrini, qıymetini bilir. Hepsi güzeldir, siz raatsız olmañız. Buyurıñız. Nerede yazdıñız ve ne vaqıt yazdıñız bunı? Bu şiir rametli aqayım içün yazılğan. Öylemi? Men onı diyecektim, şimdi biraz böyle fikire daldıñız, biraz ağırlıq şeyden kibi oldı da, men onı diyecektim de, Alla rahmet eylesin ona ve bütün geçmişlerimize, amma hayat devam ete, siziñ göñlüñizde yaşay o, hepimizniñ göñlümizde, Alla sizlere uzun ömürler versin, evlâtlarıñıza. Buyurıñız, öyleyse diñleyik. Teren yerge saqladım göñlümdeki isteklerim. Gece tökülgen yaşlarım, sıcaq-sıcaq duyğularım, sevgi, niyet, arzularım, ince sınğan qanatlarım. Teren-teren saqladım. Üstü taşlı, içi qanlı, tiyseñ taşar dere kibik. Yavun yağar, aqar-aqar, merekep Day, şiir yazar, yırlar kibik sözler yaqar, yeller kibik suvutır. Kilitleri demir taşlı, anahtarı dertnen bağlı. Tiyme, dostum, yaralarım, ep bir ilâc tapmazsıñ. Davalanıp olamazsıñ. Dursın, tiyme. Bu menimdir. Accı sırım. Bu hatıra. Aziz sevgim yeridir. Çoq sağ oluñız. Bu siziñ derinden saqladığıñız sözler, yani dediñiz ya, derin saqladım dediñiz ya. Bundan soñraki hayatıñız şeñ, sevinç ile geçsin, evlâtlarıñıznen seviniñiz, sevdikleriñiznen seviniñiz. Elbette ki, bu böyle, endi bu, bu da biz içindir, insan geldi kitmek içün. Onıñ içün emrine şükür etmek ve hayatta daha da verimli olaraq hayatı güzel yaşamaq bizim vazifemizdir. Doğrumı, Asiye abla? Doğru. Onıñ içün size küç-quvet tileyik. Sıradaki şiir nasıl şiirdir? Bu şiiri yazdım Enver ağa Şerfedinov oyun oynağanda, kemanesinde çalğanda. Çalıp oynay edi em de, e, çala edi, e, e. E, biz beraber kontsertlerge de oldı, barğan edik. Aqlıma keldi, bir Odessağa barğan edik, anda Oynağanda bir savaş oldı, bir adam Zakarpatyadan bir, o da kemaneci oynadı, bu da oynadı. Bir de böyle bir acayip şey çıqtı. Amma Enver ağa oynağanda sanki dersiñ uçıp ketesiñ. O qadar canğa tiye. Bu bizim muzıka babamız. Onıñ içün böyle. Çoq mütefekkir insan edi. Ailesine, hepsine selâmlar olsun, kendisine rahmet tileyik. E, rahmet olsun canına. Böyle şiir yazdım. Onıñ ömür yoldaşı da, onıñ ömür yoldaşı da, yengemiz de çoq yahşı insandı. Çoq yahşı insandı, bilirdik. Alla onlara rahmet eylesin. Dere, aqayur dere, teller, telleriñden kemaneci. Teren duyğular saçar avalarıñ kemaneci. Sanki çölde yürip yañğız ateş kibik yanıp-yanıp, tılsım, tılsımlı sözlerin aytıp yaresine, Vetanına, Enver ağa Şerfedinov. Avası tatlı baldayın, yadı dertli qaval çalar, ep ağlayur, ep sızlayur, qalbiñ kibi, Enver ağa. Kimler ki seniñ kibik çalar, muzıka elifbesin bilse de, kimler öyle duyğu saçar seniñ kibi, kemaneci. Qaya taşlar, deñiz bağlar diñley seniñ çalğıñnı, Cevap bere sevgi ile quşlar tañda uçqanda. Çoq sağ oluñız. Çoq, çoq tesirli sözler. Esas gönülden, içten gelen sözler bu. Gerçekten de onıñ barmaqlar böyle kemanede bir apayrı şey edi. Seviyesi çoq küçlü edi, yüksek edi. Gerçekten de beraber de olmuştuq, yırlamıştıq. Yani ya da işte, amma çoq şey hatırlattıñız şimdi bize. Olar iç vaqıt hatırımızdan kitmez. Halqımızın ve bütün sanat tarihimizde, sanatımızda şimdi de oların çalğıları yaşay, yaşaycaq, inşallah. İşte, biz devam etemiz. Alla epiñizden razı olsun. Şimdi, Asiye abla. Siz deysiñiz ki, ruhlanam. Neden ruhlanasıñız acaba? Onı bir paylaşsañız biznen. Vatanımdan, halqımdan Ya, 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 ya. Şiirni eşiteyik, şiirni. Ruhlanam. Vatanımda öz halqımnen ömürimni keçirem. Serbest yaşap quvanıp, sabatannı men körem. Güzel yurtum, kene aytam, seni sevem yürekten, Gece-kündüz daqqa sayın ruhlanam Qırım senden. Ah, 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 e, şimdi devamı da bar. Şimdi, Vatanıma sevgim dey. Bu nasıl sevgi, ne qadar derecede sevgi, bir onı da bir. İçim dalğalana, o qadar sevgim, tolu içi Qırımım. Qara deñiz qadar deysiñiz, öyle mi? Bek. Eşiteyik. Vatanıma sevgim, sayğım. Vatanıma sevgim, sayğım daim yürekten. Bir daqqaçıq, bir adımçıq ketmem bu yerden. Güzelligin, dülberligin köreyim künde, Başqa halqın toprağında yaşamam iç de. Gece-kündüz Qırımda keçsin ömürim, Ecel kelse yurtumda qazılsın qabrim. Kördiñiz de nasıl sözler, vay, vay, vay. Vatan hepimize hayırlı olsun, hepimize. Amin. Biz de Vatana hayırlı olayıq. Burası da var. Biz de Vatan içün hayırlı olmamız içün. Bizim de faydamız olsun. Evet, hayırlı olayıq, lâyıq olayıq kerçekten de. Qaysı taraftan olsa da, kim medeniyet taraftan, kim başqa taraftan. Aynen, aynen, aynen. Kerçekten de. Şimdi, burada Vatan, Vatan deyik ya. Ana-babasız olmaz ki. Ana-baba içün de bir şeyler vardır sizde. Bar, ebet. Buyurıñız. Ana-babalar doğup, östürip. Başımızın tacı. Evli-barqlı etkence çoq şeyler kördi. Olarğa ürmetimiz iç bitmez. Bitmez. Bir de analar, sizler de analarsıñız, elleriñizden öperik. Evet. Ana-baba evi. Balalığım keçti ana-baba evinde. Er vaqıt musafir olıp kelem men endi. Ana-baba evinden alıp çıqqan sevgim ömür billâ qaldı menim yüregimde. Anamnıñ mubarek qolun alıp öpkende büyük quvet melem duyam tende. Babamnı alğışlap quçaqlasam bir alem ruh alam evge ketkende. Ana-baba evi Qolaydır aytması, barğan soñ, ah, onıñ qaytması, gece-kündüz köz ögümde anam-babam, 1006-nan da bir gece yatması. Hep bütün ana-babaların ellerinden öpemiz, hepsine ayrı-ayrı selâm-sayğılarımız olsun. Bin yaşañız, dünya durunca duruñız, diyen bir söz var ya, işte onı deyik. Mende de tekirançıq. Buyurıñız. Ah, analıq, analıq, saña barmı şey lâyıq? Balasından da tatlı ne bar bu dünyada analıq? Alıp kökregine sarar, elâl sütnen emizir. Dert belâlarıña inan qarşı çıqmağa azır. Seniñ içün neler-neler, neler yapmaz analıq. Amma senden asret qalmaq dayanırmı analıq? Er bir tamçı köz yaşınıñ Allaha dua erter. İman Qurandan ayırma balamın yüreginden. Öyle işte, Çoq çoq sağ oluñız. A, anañnıñ elâllığınen küneş nurların saçar. Anannıñ razılığınen cennet qapısın açar. Ay, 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 cennet anaların ayaq altında deyler ya. Oh, men de ilhamlandım. Anam, anam, qarip anam, sen yoqsun yanımda, kime dert yanam, eller yalan. Böyle bir türkü de var ana aqqında. Ağlasa anam ağlar diyen böyle türkü. Bu soñuydı. Elbette, yanımızda olmayan analar var, amma hep qalbimizdedir onlar da. Şimdi hep dualarınen oldu. Qulun quralı duadır, yani ibadet yapılır ve dua. Bu da ibadettir. Duasız qul olmaz. Elbette ki, bu da dinimizde her şey söylenmiştir. Sizde de bu bu meselede bir-iki sözler var yani, onı da eşitsek. Dinimiz içün bir şeyler yazdıñız. Dinimiz içün. Odan biz yaşaymız, dinimiz dep. Evet. Halqımız dep, yurtumız dep. Buyurıñız. Ana, endi avdet olduq, endi minareler köremiz uzaqtan, camiler olğanın köremiz. Ana şu camilerge halqımız barmaq, er kesin boynun borcu. Doldurmaq kerek camileri, doğrumı? Doldurmaq kerek olarnı. Cami boş olmamalı. E, buyurıñız. Öz yurtunda zevqlana. Endi ona biz zevqlanamız. Quvanamız. Din imannen yaşay millet yurtumıznıñ içinde, Yañı-yañı camiler de çoqlaştı köy-şeerde. Er musulman saba erte yuqudan tez uyana, Namaz vaqtı kelgende o Allağa sığına. Er kün üyle namazı er camide qılına, İbadetler etken halqım öz yurtunda zevqlana. Endi camilerimiz çoq quruldı, ana, olarğa Allahqa şükür. Çoq şükür. Endi camilerniñ qapusı halqqa er daim açıq. Barğanlarnıñ sayısı kün-künden artmaq lâyıq. Babalar örnek olsun, bala ve torunlarğa dinimizge sarılsın, Ep aşlasın yaşlarğa. Çoq sağ oluñız. Amin, amin, amin. Burada bir şey hatırlattıñız ya maña. Men doqsanıncı yıllarda bir türkü yazmıştım. Bağçasaray, Bağçasaray saña geldim. Bilirsiñiz da onı, bir, bir taqım onı yırlay. A? Yırlayımmı? Orasını yırlayıqmı? Çalarmısıñız öyleyse? Bağçasaray saña geldim, hasret dolu bu yüregim. Amma şimdi Alçaq yüsek neşeli dağlar orasını. Alçaq, yüksek, neşeli dağlar. Seni quçaqlayan bağlar, Güzel qızlar, er yigitler, Horan tepmeye geldim, horana geldim. Han sarayın taş çeşmesi, Mermerden çift minaresi, Qapalı cami qapısın Öpüp açmaya geldim, açmaya geldim. Qapalı cami qapısın öpüp açmaya geldim, açmaya geldim. Amanım, aman, qurbanım, aman, derdinden men yanarım, aman. Qırım seniñ her derdine yanarım aman, oy, yanarım aman. Vatan seniñ her derdine yanarım aman, oy, yanarım aman. Vatan seniñ her derdine yanarım aman, oy, yanarım aman. Güzel, bek çoq güzel, bek begendim. Amma bunı üç beyttir. Bilmedim men siz yazğan. Bunı bir qaysı taqım yırlay bunı? Qarasu yırlay edi. Ya, yırlay edi. O vaqıt beraber çalar. Evet. Yaqında bunı yırlarıq, qısmet olsa, yaparıq güzelce. Üç beyt bu. Men de ögrenerim şu. Yahşı, çoq sağ oluñız. İşte, siz bunı hatırlattıñız. Olsun, daa belen çoq güzel türküler. dünya yüzüne çıqsın. Arada, arada ilhamlanamız, biz de bir şeyler yazamız yani, kâğıtnı qaralaymız yani. Bir, gene bir şiiriñiz var, o ve yırımıznı alıp programmamıznı da yekünlesek, ne dersiñiz? Yırlar, nağmeler yañğırasın, Qırım yırları yañğırasın, Qırımlılar yaşasın, dünyanıñ er yerinde, Vatanıñ da ilinde. Yırlañız, qırımlılar, yürekte şenlik olsun, Qaviy sizge sağlıqlar, ömrüñiz uzun olsun. Amin cümlemizin, cümlemizin. Keliñiz, programmamızın soñunda, bu programmamızın soñunda inşallah, elbette ki, siziñ suhbetiñize, şiirleriñize, icralarıñıza doyulmaz. Teleseyircilerimize, halqımıza ne demek istersiñiz? Buyurıñız. Halqımıza cümlesine Alla savluq bersin, yaşayışlarında er vaqıt ilhamlanıp yaşasınlar, arzulanıp yaşasınlar, niyetlerine, muradına yetsinler, bala-çağasınan ferahlansınlar, yahşı terbiyeli olsun balalar, olarnıñ toyların körsün, Em mına medeniyetimizin bütün sanatın, yırların, er bir şeyin begensinler, ana tilin pek sevsinler. İnşallah. Ana tilde laf etsinler. İ mına bu bizim yañı programmalarımız, Yayla boyu, Tek arzum Vatan, şu programmanı er kes seyir etsin. Amin. Vaqıt tapıp ayırıp, quvanıp baqsınlar. Çoq teşekkürler size de. Soñsuz teşekkürlerimiz, seyircilerimizin adından da, halqımızın adından da, bizler özümizin adımızdan da her vaqıt sizleri burada görmek isterik. Alla razı olsun. Buyurıñız. Halqıma isteyim, birinciden, din kütmek, unutmamaq dinimizni, o eñ müim bir şeydir. Çünki dinsiz olsaq, Pek yaramay şey olacaq. Ekinciden, qorantalarımızda, ailemizde. Qaviylikmi? Ailelerimizde balalarımızğa tek öz tilimizde laf eteyik. Laf öz tilimizde ögreteyik laf etmesin. Öyle olsa coyulmamız. İnşallah. Öyle de olur. Öyle, ebet, sağlıq, selâmetlik, yahşılıq. Baylıq, güzellik er daim olsun bizni halqımızda. Amin. Teleseyircilerimiz, elbette ki, sizlere de soñsuz teşekkürler. Programmamız soñuna keldi. Bir yırımız var, o yırımıznı da alacamız. Öyleyse men de sizlernen sağlıqlaşam. Er keze, bütün emegi keçen er keze soñsuz teşekkürler, sağ oluñız, var oluñız deyim. Leylâ hanım, öyleyse bu Siz. Nuredin ağa, bağışlañız, men sizge bir türkü teklif ettim tün, düniyen. Bizde ölen türkü bar, oşağan, şu Yaltadan taş yükledim. Ya. Qırımtatar variantı, amma türk variantı da bar, men çoq begenem türk variantını. Lütfen, mülkün olsa, beraber şu türküni yırlayıq. Olur, olur, olur. Añladım sizi. E, ayttıñız da, evet, men belledim gene. Amma burada da teklif ettiñiz, beraber olur. Amma biz her vaqıt beraber yırlamadığımız içün ve seslerimizin de farqlı olduğu içün, erkek sesi ve qadın sesi sizde, evet. Amma biz orada gene çalğıcılarımız da biraz tırışacaqlar. Öyleyse, sevgili dostlar, Bu Şu Yaltadan türküsiniñ diğer variantı, işte Azerbaycan, Türkiyede yırlanan Girdim yarın bağçasına. Çoq sağ oluñız deyim. Buyurıñız.